Tukik ni ei leh in lungdam mahmah hi. Hiah boih lakna tawh kisai-in hih banga hong uap khua sungah nu le pate a kipan pawlpi mite a kuamah tek tungah lungdam mahmah hi cih amaute i mun lak sungin Pasian thupha, Pasian in hong gelsaknate tuni-in nu le pate tuak tawh zong hih sanah tuto dingin i ngaihsut ahih manin Nu Cin le Nu Dim ahi zongin hong tuto leh cih khatvei Den ciang ki-en man nawn kei kha leng tawmvei ki-en phot dih ni. Hih teng hi-in Topa'n high school graduate hong neihsak khut bengna tawh muak ziahziah ni. Na na tu vo leh. A mi hong ding ding, lungdam koh ding tam sim i hih manin hun pen hong kinawh zatzat pian dingin awk zalzal lo se ding ahi ve tuni pen. Hong manlang zalzal ding maw. In tua ahih manin tuni-in Khaino, Lun Boih hih sanah Niang Sian Lun, Lun Boih pen hong ding pak ko lo. Niang Sian Lun, na na tu leh. Gin Kop Khai, tu leh. Thang Sian Cing, tu leh. Vung Kop San, tu leh. Hih teng in a min no in hong sam leng, Lun Boih, Khaino, Sian Cingte i pa pen, nu le pa pen, ya Pa Gen hi-in Nu Dim hi ei. Amau sung pana piang hi zen ve aw hih teng pen. Ka ngaihsut ciang ahi mah ding maw le ci kai ve. Tua ciangin ya Sa San. Sa San i a pianna nu le pa, Sia Thang le Nu Cin hi-in Sia Thang le Nu Cin i sung pana piang Zo liang ngah zen hi ve aw. Halleluiah. Na sia sa lua kai ve. Pasian hang hi, halleluiah. Tua a gen nuam hi hang. In tuni-in Lun Boih pen ningkum in Job Company in high school graduate diploma hong ngah tak ciangin tuhun kikal tawh a naute ngak khawm dan hong suak in nu le pa'n zong gel theih hun om man nai lo ahih manin tu tungin Pasian thupha ci-in a kigawm khawm a suak ahi hi. Tua ahih manin a Lun Boih pen a tel lote in a koi taka e de ci khat a i ngaihsut khak leh amau teng unau hi cih maw. In Pa Gente, Nu Dimte i ta teng hi cih tua a kigawm khawm ahihna thu hong gen khia hing. In tua tawh kisai in a nu, Nu Dim, Cing Dim in a lungdam zahzah khat hong gen zalzal dingin amah hun pia ni in. Tua ciangin ka nu zong ut tuak in in aman zong manlang ding ka hanciam ci sen maw. In aman zong gen in cin, tua ciangin Khaino, Sian Cing, Khaino, Lun Boih amau teng a lem tangtang in hong gen ci, Khaino hong na nung leh hoih vak in ciang a pa in a na nung pen hong khup ding ci. Amau teng in hun hong zang to ding hi in, khutbetna tawh muak ziahziah phot dih ni ei. Nu Dim a masa sak ni ei. Halleluiah. Lungdam mahmah ei, hong pai mimal kim ciat Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni ko lungdam koh ni-a hih ci dan a nong pai uh pen lungdam mahmah cih note tung le Pasian tungah lungdamna hong ko masa ing. Gen thu tampi i gen nop hang zong i gen siam loh tawh i hun a na khat tawh ka lungdamna. I Pasian in hih tan ciang a thupha hong piak nadingin ah ko innkuan pen bangmah ka hih theih uh khat zong om lo, ko hanciam theih khat zong om lo in ah, ahi zongin ah i hih theih tawpin Pasian maipha zongin ah Pasian in thupha hong pia in ah, khualam a om lai khawng hi ta leh naupangte hih tantan a phak lai un ah thu zingsang tho thawh ciang a vaidang mahmah hawm sawm lo in ah biakinn pai thu ngen, tate a dih cih thu ngen in ah ko nu le pa thuhilh zawhna le ko i makaih zawhna zong hi lo in ah tua i thungetnate Pasian in hong dawng in ah Sani ni khawng hong tun ciang a lo kuan dih khawng bangmah zong ngaihsun lo, biakinn ah thu ngen in ah tate dih mah cin thu ngen in ah tuate tunin Pasian a gah hong musak in ah tua le no pawlpi mite ahi zong thu nong ngetsaknate uh Pasian in hong dawng in ah tunin gualzawhna hong pia ahih manin ah lungdam mahmah ing cih note tung le Pasian tungah lungdam hong ko ing. In ko hanciam thei, ko hih theih bangmah om lo in ah ko bangmah zong makaih thei lo. Hi mah ta leh ung, tate kiangah no a dih thu ngetsaksak ka hi uh aw cih lo bang bangmah ka hilh dih om lo in ah ahi zongin ah Pasian thupha hong pia in ah hong makaih tohsak in ah hih tan ciang gualzawhna hong pia ahih manin ah lungdam mahmah ing in ah tua le no hong pai mimal kim ko hih dan ah bang pawi khawng bawl in ah lungdam kohna khawng ka neih sawm uh hangin ah no hong pai kei le uh cin ko bekin a hih thei lo dih hi in ah hong pai mimal kim le hong sup lo, hong bai lo, hong gimpih, hong tawlpih a mite khempeuh Topa'n thupha a zah tampi nong pia ta hen. Ka lungdam mahmah ei. A vekin ah sansak mahmah hi hang. Ka nu sam leuleu ni ei. Nu Cing Khan Niang in ah a gen nop. Halleluiah. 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 Topa minthanna hi ta hen. Thungetnate, kum tangtina thungetnate Topa in dawng in ah ka tute, Thangnote unau ahi zong, Lunboihte unau thum ahi zong in ah thungetna Topa in dawng in ah nu mong thungetpihna teng mah tawh pawlpite hang mahmah in zong ka lungdam mahmah hi. Thungetna pen ei nguak bekin zing le takin kingen in, Sani ni sim koi mun koi mun ah biakinn ah kingen in ah tu le ta dia thungetnate khempeuh Topa in dawng ahih man Topa tungah lungdam a sakin a ko masa ing. Kei le taksuan le khakin tanu tapate, tate ahi zong in ah ka tu ka tate hih banga mi ngam mi dei ah, lungkhuan a kai khusei in ah ka nuntakna hong kepsak ahih manin ah Pasian mai le note mai le lungdam ko ing. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Thangno hong pian ciang a pu in ah la, a pu in ah a man tha uk mahmah hi ciang a, kin kap sang ci-in tha kap, tha kap la uk, a thangsia la uk mahmah maw. Tua teng la ken phuak e. A pu in deih mahmah hi ciang maw. Min kap sang ci a. Min ko kha dei ka tia le. Nang bangmah tha lianpi na ban lohpi, na bat lohpi. Vom le ngal bek hi lo maw kici in. Tuate zong mi lauh pel mah hi ung ci in. Tua ka phuah pel maw. Ka kiang ua bang a hin lai, cang a kap le banzal pat puan a saina, a deih tui bang a ngawmna in, in kap sang ti. Ka aw tung zo lo. Khuang nuam peuhpeuh dam tui luanna, na cing nuai a cang kop sum lu a khaina, ngin kop khai ci, din. Tua teng a pua maw. Kei a leuleu. A tuampi khan hi leuleu din. Ka din mun uh kibang lo e. Le ka nun noppi a lel ding, sian mang sau nuai a, ka banzal le ka pheiphung khaina, Cian Mang Jesu ni bang lun e, niang cian lun ting e, ti. Khan dawnna mei bang hong kuang e, he luan tun nau bang hong nem ding. Cian Mang min cei ka lawh lawhna, niang cian lawh ting e, ti. Tua teng a lum letlet hi ta e. Aman. Ina, lungdam mahmah hi. Tuna Lun Boih. Lun Boih na a lungdamna gen in amah sam ni. Halleluiah. Aw, hih tengah ko pawi ah mimal kim nong pai thei uh lungdam mahmah ing. Ciang ka sangkahna, ka sangkah dih in pen pai nuam lo, sangkah nuam lo in ka nun pai in nang pil na dih hi, mailamah nang i zat theih dih hi, ko kong sawlsawl uh hang, ko a dih hi lo, nang a dih ci-in tua ung sawlsawl in pai nuam lo. Pai nuam lo, ei hang mateng ka tun cianga pen en la a mangan la ne thei lo. Gilkial lua ka nu kiangah ung ciah kik ning hi tawh, ut nawn mahmah keng, bang Mangpau ka theih loh hang na sem thei peuh leng cih, tua teng tawh na sem leng sum nei dih cih tawh kei ka lungsimah tua dana ka nu kiang gen in ung ciah lecin nang mi pau mi ham la thei lo din, mi nuai-ah, mi khut nuai-ah om dih, nang ut mawng cin. Tua le la, om kah lai ning ci kik zel. In tua cianga kei zong lai la haksa sa lua, lai la zo mahmah lo kai cianga i Mangkangte kiang khonga hih bang ci ei pau khonga dong phei mah e. In a hiang tun bel Pasian hong huhna tawh mi banga ka siam lo hangin kei a khop zang thei in ka nu kiangah tua nung lama nong cihte pen ka mangngilh vet keng, tun bel lungdam lua ing cin a hianga mi dana la siam lo kai ciang mi laka gen kha ngam lo e. In tua sangkah sunga cidama sang high school ka zawh theih zong, hiah pawlpi mite ahi zong a kuamah ciat ka mel theih, ka u, ka nau, ka nite, ka pi, a diakdiakin ka pi mahmah in sun le zana thu hong ngetsak, ka cidam nading, ka high school man nading, cidana thu hong ngetsak ka nute, ka papite, ka nupite in a vai, a thu a vai teng hawmsak lungdam mahmah ing. Tua teng. Lun Boih a panpih khempeuh te tungah lungdam a kohna hi ei. In, amah zong a lai a deih mahmah lo hangin ah ama dingin ah hoihzaw Pasian in ah gualzawhna, high school diploma a piakna tungtawnin ah nakpi takin ah nu le pate a kipan, pawlpi a kipanin ah i lungdam mahmah hi cih tua a kitangsam lungdam koh dingte zong, a diakdiakin ah kei bang amau naupang hi-in ah a phawk lo pawlkhat om le kilawmsa ing. Bang hiam cih leh, ei van theih, ei sep theih mengmeng hi lo-in ah, hih san mun panin ah, Palian, Khamlian bangin ah, a vai teng hawmsak in ah, tua bang ei ta Evansville Jobcom sangah, hih teng pana kisettua in ah, hih teng panin ah a pai theih nading lampi a gelsak Palian Khamliante innkuan hi cih tua zong, nakpi takin ah lungdam in ah gualzawhna a ngahna, a panpihte a kuamah peuh tungah zong nakpi takin ah lungdam hi cih ken zong gen thuah nuam ing. Bang hiam cih leh ken zong kong gen thuahthuah kei leh kei tawh hih teng a kizom kai ciam maw? Tua khat a thek, i thek zel kul dih dan hi. In tuna Sian Cing ci leuleu ni. Halleluiah. Tuni lungdam mahmah ing ei, hih ci banga Pasian in gualzawhnate hong piaknate lungdam ing. Hong gen to pah samsang ning in ah, a masa in ah ka nu le ka pa tungah lungdam mahmah ing. Ka nute in, bangcia ka neu tunga kipat ka suah ma kip ma tua hong patta uh hih ciang dong Topan hong ompih manin lungdam mahmah ing. Tu ciangin ah ka papite innkuan maw, hih teng ka tun theih nading vua ka papite innkuan in hong vaihawmsak in, tua zong lungdam mahmah ing amau innkuan tungah. Cianga ka ni teng khempeuh ci ni a veka amau ong panpih ong huhna teng tawh hih teng a kitung thei hi na, hih ciang a tung thei ka hih manin zong lungdam mahmah ing cih zong gen ing. Tu ciangin ah ka nute lam teng zong maw, amau tua dan gen datdat din la, hoih khem tam ahih cianga tua amau lam teng zong, tua zong lungdam mahmah ing cih ong gen ing. Tu ciangin ah ka pi mahmah zong maw, ong thungetsakna tawh hih ciang a tung hi ung cih zong ong gen ing. Lungdam mahmah ei, no teng hih ci banga ko teng maw ong muak thei na hih manun ah, an ne loin kuamah na ciah kei vo cih zong gen nuam lai ing. Ciangin ah hiah ka sang siapa maw, Overton ah maw, hiah ka siapa uh khat nong pai thei dia ka cia leh, ong pai thei mah ning ci, ong ci in ah tua hiah amah ong pai in ah ong ngak tentan maw, hun tu ciang ngak tentan in ah, tu ciang in ah la khat amah tawh ong sa nuam ung, tua aman zong ei la tawh ong sa dih hi. Khutbetna tawh muak ciacia ni ei. Ka gen khak lo amah le ong theisiam maw, tua dana thugen kisiam lo ei cia maw. A lungdam lua hi cih ong ngaihsun bo. Hallelujah. I'm very happy to be here today. Hih tengah kong om theih lungdam mahmah ing ci. I was able to teach Sian Sing and Jin Kai 2 years ago, 3 years ago. Lai maw, siapan kum nih kum thum lai-a ong hilh maw, tua ko kei le Kau Khai maw. And last year, at a special talent show, I saw Chiang Ching worship the Lord. Nungkum ah maw, tua i ko i Johnny a cih khat om in tua takah ko, tua takah maw, i la khat sa e tua, aman ong muai cianga, ka lasak tua ong muai cianga, ka nih vua tun, aman zong ong sakpih nuam ai cia tua ong gen maw. I don't know if I said that, but, and I was very happy to have the opportunity, to have the chance to sing and worship with her today as we sing a song about how great our God is. Hih ci banga amah tawh la ka sak thei ding pen lungdam mahmah ing, How Great Is Our God a cih, tua ong sa ding hi ung. In the book of Psalms and Revelations, it talks about at the end of the age, at the end of time, when all of the people of the earth, every tribe, Zomi, Karen, Karenni, American, all people of the earth will be before the throne, and we will worship the King of Kings and the Lord of Lords. Mangmuhna maw, Mangmuhna sungah i, hiah, tua cihna, mi khempeuh, minam khempeuh maw, tua i Pasian phat hi ci. A tomin ong kai ziau ziau ning. So please join with us when you know the words and worship our great God. La sa khawm ni. Splendor of the King, clothed in majesty. Let all the earth rejoice. Let all the earth rejoice. He wraps himself in light, and darkness tries to hide, and trembles at his voice, trembles at his voice. How great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will see how great, how great is our God. Age to age he stands, and time is in his hands. Beginning and the end, beginning and the end. The Godhead three in one. You are the Father, Spirit, Son, the Lion and the Lamb, the Lion and the Lamb. I Pasian ngiam hi, phat khuam i Pasian lian hi, lamdang in going lian hi. I Topa i Pasian. Sing with me. I Pasian. I Pasian lian hi, phat khuam i Pasian lian hi, lamdang in going lian hi. I Topa min lak pan. I can hear you. Sing with me. Min lak pan. Min lak pan lian pen, Pasian ginna kilawm hi. Ken sa sa ning, i Pasian lian hi. Min lak pan, sing it again. Min lak pan lian pen, Pasian ginna kilawm hi. Ken sa sa ning, i Pasian lian hi, i Pasian. I Pasian lian hi, phat khuam i Pasian lian hi, lamdang in going lian hi. I Topa i Pasian. I Pasian lian hi, phat khuam i Pasian lian hi, lamdang in going lian hi. I Topa min lak pan. Min lak pan lian pen, Pasian ginna kilawm hi. Ken sa sa ning, min lak pan. Min lak pan lian pen, Pasian ginna kilawm hi. Ken sa sa ning, ken sa sa ning, i Pasian lian hi. Ken sa sa ning, ken sa sa ning, i Pasian lian hi. Ken sa sa ning, ken sa sa ning, i Pasian lian hi. Thank you so much. Pasian in i siate khawng hong itsak mahmah in, la khawng hong sakhawmsak cih pen Pasian hoihna nam pawlkhat hi cih zong phawk hing. In lungdam mahmah hi. Thank you so much for helping our children. So I want to say thank you so much. God bless you. Tua ciangin ah Khaino, Khaino sam leuleu ni. Halleluiah. Tuni hi ci bangin ah Vawlpi mi ahi zongin ah melthei unau nong pai theih man ka nuam hi. Tua kawmkal ah ka siapa zong Mr. Fabius in ah amah ka tan 10 lai un ah hong hilh hi in ah English hong hilh ahi hi. And I would like to say thank you to Mr. Fabius. When I was summer years, he taught us English subject. I'm so thank you. Lungdam mahmah hi. In ah tuni hi ciang ka tun theihna ding pen ka pi ahi zongin ah a masa in ah Pasian tungah lungdam ko masa ing. In ah ciangin ah ka pi in zong amah thunget lam talent nei pian in ah giak khawm lek mang ka lung zawtzawt e, in ah lung zawtzawt in ah thu hong ngetsak den ahih manin ah tua ka pi thupha gah zong hi ci in ah gen nuam hi. Tua in ah ka papite zong in ah ka nu ka pate thupha vive hi in ah tua mah a ma deuh in ah kong gen nop in ah Kawlpi ka tun suk ciangin ah kei pen tan 5 tan 6 ka hih lai in ah ka nute tawh pen mi inn khawng ah ka pai ciangin ah mi inn ah ka pai ciangin ah ka nun, ken pen mi inn khawng ah boih lukhu khawng kikhu khawng ka muh ciangin ah ka nu kiangah, "Nu, hihte hoih si e," ka cih leh ka nun pen, "No zong ni khat ni ciangin ah no nau teng vua lukhu hih dan ah i bang suaksuak ni," a cih pen ngaihsun in ah ka nu zong a lungdam mahmah hi ci in ah tua teng phawk sansan ing. In ah tua bek tham lo in ah ka papite zong in ah ko nau sung ci leng ka pai ka kalsuan dan uh pen hih dan pata nutate sung pan ah ko ka khankhiat, kei limlim ka khankhiat pen hampha ka sa ngiat ing. In ah ka papite zong in ah a masa in ah 2007, 2008 ka tun ciangin ah ka papi bang deihsak mahmah in ah hih lam zong pai ding, US, Malaysia zong pai ding hi nai lo in ah ka papi in pen khua lam ah na maw mu sang in ah Kawlpi ah sang va kah suk un ci in ah Kawlpi ah ka nite tawh pai suksak in ah tua ciangin ah sang pen kahsak uh hi. Ka panu le ka papi kituai ngiat in ah tua dan kah suksak in ah tua pan in ah ka pa hih lam pai ciangin ah ka innkuan in ka kisun suk vet vua. In ah ka papite ka pate na pen khat ah biakna Pasian thu limlim le pilna lam pen deihtakin ah bangci dang thaupan hong huh ngiat uh hi cih pen ka tel sansan a ka u bang pen Kawlpi ah ka tun suk ciangin ah ka papi mah, ka pite ka panute mah in ah border hoih pen mah hong koihsak ngiat in ah tua lai in ah Cimnuai border ci in ah tua teng mah hong koihsak ngiat in ah tua ciangin ah a lamdang ka sak mah pen kum khat sung bang pen ka papite ka panote in ah hong pumvak hi gel hi vaw. Tua pen bang tu ciang dong pen sum piau cih la khat zong om ngei lo in ah lungdamna lian mahmah hi. In ah tua ciangin ah Malaysia ka paina uh zong in ah Malaysia zong ka panote mah in ah tu ciang dong pen sum khat zong si nai vet lo hi. In ah tua pen ko a ding in ah lungdamna lian mahmah in ah hih teng zong pattah to hi ci lungdam ko masa ing ko ing. In ah tua ciangin ah ka pa le ka nu tungah zong ka lungdam mahmah hi. Ka neu tungah kipan tu ciang dong pen ka nu le ka pa pen kam khat zong kinial nai lo in ah kitotna cih kam khat zong za nai lo hi. Ka pa'n pen kam khat zong a tate sat cih limlim zang nai lo hi. Thu hong hilh cih tang hilh in ah khatvei ka neu lai pian in ah ka pa'n pen nak sawl in ah ka mang loh ciangin ah, khatvei ka mang loh ciangin ah ka pa'n pen kei maitang ngiat ah hong sawl kau loh ciangin ah amah man hong sep ciangin ah ka lungsim lawng kha lo in ah ka pa bang hong hihna lian sia ciangin ah tua ni kipanin pen ka pa hong na sawl khat zong nial ngam nawn lo in ah amah cih bang bekin ta ding cih ka khensatna hi. In ah tua ciangin ah Siancingte lianpite zong in ah tu ciang dong pen ka nute thu a mang lo khat zong om lo in ah biakna hi ta leh ka pa pen ko dingin ah leitungah Pasian uh ahih manin ah, aman pen hong gen ah, thu hong hilh ciangin ah, na u pen Malaysia zong sangkah lo, hih tengah kah theih bawi hong ngah ciangin ah lungdam mahmah ing. No a nau teng pen high school ciangciang tawh hong zo vet, hong khawl vet lo dih teh. College pen na zawh lo hi thei lo hi cih pen ka hun bawl sim uh hong gen den in ah, ciangin ah biakna lam limlim pen ka pa'n thu khat gen pen ka mangngilh loh pen, biakna hi zongin ah, pawlpi hi zongin ah, makai khat limlim ah ek pen, a thu pen na hoih na sak lo zong langpan ngei lo limlim teh cih pen ka pa'n thu gen pen tuni ciang dong ken zong ka vom tinten khat in ah, tua ahih manin ah makai, amah hong genna pen makai limlim pen na hoih na sak lohte gen dingin ah, a hiang langpan lo dingin ah pawl bawl den hi teh cih pen hong gen zong Topa tawh zong ka khankhiat manin ah, hih banga pa hoih nu hoih ka neih manin ah lungdam mahmah ing. In ah hih tengah hong pai mimal kim khat ciat Topa'n thupha hong pia hen la, tuni a hiah media hong letsak U Mung ahi zongin ah, meksa hih set hong letsak Nau Tuang ahi zongin ah, sangpite zong lungdam mahmah ing. In ah tu ciangin ah thu nong etsak lai ding uh ah ko ka mailam sangkahna ding uh ah, kei sang college mun nih ka kah sawm a, in ah a khat pen ei ukna ngiat khat tawh hi in ah, gentehna bangin ah, a nam tuamtuam in ah, gentehna bangin ah en, nurse maw, ahih kei leh hih aircon bawl ahi zong tua dan nam tuamtuam om in ah, tuate pen i uk lai khat pen kizui thei in ah, tua pen kum khat sung program hi. In ah tua kawm, tua full time in ka kah sawm a, tua kawmkal ah hiah Nashville State ah part time in ka kah sawm hi. In ah tua sungah kum khat khit ciangin ah hih ci bangin ah mite no mai lem pih in ah lungdam ko a, certificate ka ngah ngiat nadingin ah, kei le Sian Cing ka zuih sawm pen dental assistant ci-in ah, hih ha khong i pai ciangin ah, ha sai khong i pai ciangin ah tua ha i pai ciangin nurse dante mate, tua hong hisakte hi in ah kum khat sung tua lian tawh kisai lian practical lian in ah hong sinsak ding in ah, tua kum khat khit ciangin ah certificate ngah ding in ah, tua ciangin ah amau hih Nashville sungah zongin ah USA sungah nasep hong zonsak ding cih dan, tua dan program hi in ah thu hong etsak un cih, mimal kim khat ciat, sia sia te mahmah zong diakdiak in ah hong etsak un cih hi in ah, a dih hih ka nute ka pa tungah hih dan ka lungdamna, hih dan nupa ka neih khak manin ah lungdam mahmah ing cih tua teng gen ing. Lungdam ei, tu-in ah khaino tawh kisai in ah United Zomi United ten ah lungdampihna khat gen nuam ung cih leh, tua tak ciangin ah Pasian min phatna, Nau Tuang in ah khaino, a boih, khainote, naute boih ngahna lungdampihna Pasian min phatna khat zong nei nuam ing ci ahih manin ah tua hih tegel, hih thu nih tegel a samkhawm hi ni ei. Masa in ah mate, hun om loh tawh U Ding nang zong na program na zon kong kahto pak. Siapa hong kahto le keyboard tumsak din maw. A masa in ah kei kong din theih nading ah tuni pen ka president nu ci ding hiam, Zomi United panin ah khualpu ang lem lohna tawh kei ing ding vat hi ing in ah. Masa in ah khaino pen kimawlna ahi zongin ah, Zomi United cih pen ko, a tua dan a ko khangno teng ci ni mate a kiphoih si in ah kimawlna zong ka kithuah zel vua a tamzaw, Zomi Innkuan min tawh zong ka sut ciang un ah Zomi United Tennessee teng mah zong a pa pen le a active pen mah ka hi vua. Tua sungah tu in ah a banban in ah graduate ka om uh ciangin ah, tawm ta leh tam ta leh ci-in ah, lungdampihna ka kipia zel vua. Khaipu khit ciangin ah khaino zong hi to in ah, tu in ah lungdamna ko mate Zomi United min tawh, Khaino pen kimawlna zong siam in ah zong, amah om kei le zong a kilang mahmah khat hi in ah, kimawlna zong pen a citak mahmah khaino khat hi tua. Keimah man pem mai ning ei mete. Khaino. Hi in ah tun kei zong part one a man ci ni maw. Hi in ah kei zong hi dan ah kong din theih nading in ah hih tukum 2017, class of 2017 ka lawm teng pen ei pawl sungah a graduate khempeuh pen ka lawm teng ci ni maw. Hi in ah ka kithuahpih teng, khat veivei ciang kihehsak zel, khat veivei ciang in ah, numei aw pasal aw kici lo in ah, tua cih teh, tua cih teh ci in ah kitai zel in ah, hi in ah phatna sungah a diakdiak ko, Pasian lo ka kipiak nop uh ciang ci ding, ci se ding hiam ah, group min khat nei pong leng ci in ah, New Generation of Zion ka ci vua. Tua tung ah hun paipai tawn ka hih bang tektek un ah, ka hih theih bang un ah Pasian a ding le pawlpi a ding in ah sem ding. Mite a kaisia le mite a susia hi lo zaw a, mite a ding thupha luanna, mite a ding thupha ngahna khat tektek ka hih nading uh ci in ah ka hanciam mahmahna uh hi. Tuate Topan zong lawhcingsak in ah, tu in ah ka hih theih bang un ah, khaipu ahi zong in ah, khaino ahi zong in ah, pawlpi sungah ka hih theih bang un ah ka hanciam tek uh a, Topan guak suaksak lo ding hi cih ko i upna hi. Kei zong lungdamna la mate. La kitaih tawm lo pak ahih manin ah ang theisiam un. Hih ciang tung ding kisa zo keng a cih maw. Tua. Slow sak pia lau sia. Topa na mi laptohte ka lungsung ka ngaihsut ciang lamdang sa pen ing. Bangmah om lo pan kei lamto. Topa na mi laptohte ka lungsung ka ngaihsut ciang lamdang sa pen ing. Bangmah om lo pan kei nong lamto. Hih ciang tung ding kisa zo keng. Ka lungsung ka ngaihsut ciang a gualzo ding kisa zo keng. Ka dinmun ka ngaihsut ciang kei vangliatna hang hi lo, ka pil ka siamna hi lo, kei thahatna hang hi lo, Topa aw nang hang hi zaw. Minthanna vangliatna khempeuh nang tang zaw in aw. Topa na mi laptohte ka lungsung ka ngaihsut ciang lamdang sa pen ing. Bangmah om lo pan keng lamto. Topa na mi laptohte ka lungsung ka ngaihsut ciang lamdang sa pen ing. Bangmah om lo pan keng lamto. Hih ciang tung ding kisa zo keng. Ka lungsung ka ngaihsut ciang a gualzo ding kisa zo keng. Ka dinmun ka ngaihsut ciang Kei vangliatna hang hi lo, ka pil ka siam man hi lo. Kei thahatna hang hi lo, Topa aw nang hang hi zaw. Minthanna vangliatna khempeuh nang tang zaw in aw. Kei vangliatna hang hi lo, ka pil ka siam man hi lo. Kei thahatna hang hi lo, Topa aw nang hang hi zaw. Minthanna vangliatna khempeuh nang tang zaw in aw. Minthanna vangliatna khempeuh nang tang zaw in aw. Lungdam ei. Lungdam mahmah ei. Tuna Pa Gen Jesu min tawh a sam hi ni ei. Halleluiah. Tuni-in ah lungdam mahmah hi. A hun zong kicing mahmah in ah, a hun zong om lai ahih manin ah, hih tan ciangin Pasian hong kalsuanpihnate tuni hun hun phate Pasian hong pia in, pawlpi mite, siate, upate le pawlpi mi mimal khat ciat le u le nau a kuamah ciat in ah, tuni hih lai munah kikhop nungah hih bang hunte nong uapnate uh nak takpi-in ah lungdam hi cih lungdam thu hong ko masa ing. Ko pen dena cihtakin ah ka nu zong i mu a, tu khit ciangin ah hiah chairman zong ka upi hi-in ah, kei tunga lian hi-in ah, tua tawh kizui in ah ka u pen sang kah in ah, kei pen Zolai tan 4 ciang kah in ah, tua panin ah ken inn ah inn ngak ci mai ni, inn ah om in ah, tua banga kalsuan to khat ka hi uh a, ni khat pen Kawl ka pai leh ka ciah ciangin kei kina vaksak mahmah in, a tei mahmah dana ka om leh Kawlte khat hong ho tak ciangin ah thei lo ka hih manin na sa mahmah ing. Tua ka ngaihsut tak ciangin ah ta ka neih limlim le bel Kawlpau a masa penpen a Kawlpau a theih ding pen ka lungsim ah om pah lian hi. Tua pen ei kim nai tawh kisai in ah Mizote in ta li kim nei ahih manin ah ken zong ta li kim nei dingin ah a vek vua pilna nei teitei ding cih pen ka ngaihsut hi. Tua ahih manin ah Pasian hong pia in ah tanu tapa, tanu tapa li hong pia hi. Kawlgam ciang maw, tua ka gen pen Kawlgam ciang ta hong pia in ah li hong pia in ah tua tak panin ah ko innkuan, ko unau teng ka kikhit theih nading uh a pen ka nu hi in ah, ka nu pen hih lam hong pai theih nading a pen kei pasal, ko unau pasal thum pha in ah, ka u le ka nau pen zin masa in, tu khit ciangin kei inn a om ka hih ciangin, ka nu a na nung pen ahih ciangin ka nu pen Dalkhai pan a Kawl a den a khaino gen ka naupangte tawh Kawl a om dia paisuk in ah, tua pan a kei le ka nu pen Mali ah ka ute in ah hong vaihawm takteh, tua Kawl ah ka innkuan uh a kikhin suk vet in ah, tua panin ah Kawl ah ka tate kum 2 sang kah man ahih manin ah, tua li teng sang kah manin ah, tua panin ah Kawlpau tawmtawm hong thei uh in ah, tua zong nak takpi in ah kum 2 sung sang kah theih man un ah nak takpi in ka lungdam hi. Tu ciangin ah a diakin ah pen tuni in ah hiah Lun Boih pen amah u pen hi in ah, tan 4 a phak in ah Dalkhai khuathak ah tan 4 amah bek ahih ciangin, a siapi pan mundang khawng a kah theih nading om le amah bek velval hong ci kei in ah, tua panin ah Zampi ah a pute kiangah tua kum kah in, tua panin ah tan 4 tungsiah pen Dalkhai om nai lo ahih manin ah, tan 5, tan 6, tan 7 pen Zampi ah kah in ah kum 4 a pute kiangah sang a kah hi. Tua a pute pen hiah Tulcin hi in ah, amah bel tuni in ah sem ven hong pai nai tam bel thei lo. In ah tute hiah a pu lang zong om in ah, a pute kiangah kum 4 sang a kah thei hi. Tua khit ciangin ah tua den a Kawl ah kum 2 sangkah sungin ah hiah a papite ahi zongin ah, a kuamah ciat in huhna tawh border sungah kum 2 mah a om hi. Tua hi in ah, tua panin ah Malaysia pai leuleu in ah, Malaysia pen lak ong tun uh la laklawh pian sangkah dan khat. Tua in ah Lunboi pen sangkah thei lo in ah kum 3 bang Malaysia sangkah thei lo in. Tu ciangin ah hih lai mun ah ong tung leuleu in ah, naupangte pen sangkah loh ding uh pen ken, bangci dia, i tuntun nai zong, i om om nai zong in ah pau le ham tawm khat beek a theih loh ding uh pen na ka sak ngeungau pen den a, Kawl pau ang kipaupih a ka theih loh pen na sa lua mahmah ka hih ciang a, tua pen tate peuhmah pen lai, khatna lai pen a theih ngiat ding hi, leitung a ding ah lai a theih ding pen ka lungtup pen hi. Tu ciangin ah, ei thu um mite, Pasian a dia kalsuan mite ahih manin ah, Pasian thu tawh a kalsuan ngiat ding uh pen tua gel nam nih pen ka ngaihsut den hi. Tua ahih manin ah, Pasian thupha ong pia in ah, ta nga ong pia in ah, den a Kawlgam ah li hi in ah, tua panin ah Malaysia Pasian in khat ong piak beh in ah, siamnu hi in ah, tu kum in ah tan langkai in ah, nung deuh bangin ah Semkrap ah kamphen in ka zat uh hi in ah, tan lang ahi hang amah pen i Mangte mah tawh a bang hi ta in ah, ci bang hi in ah, Pasian ta nga, ta numei thum le ta pasal nih ong pia in, a vek maw nong dam in, tuni in ah, khatvei zekin ah, ka tate thum in ah buai la ta in, zanhal zek hi, hiah ka nasepna, ka tate thum in buai la ta in ah, ta nga nei ing ka cih leh pen, mivom numei li le nga kikum in ma tangval mom no mekmek hi lo maw cih dan a, ong ci in ah, ken pen tamo kha zong a nei hi ta kei ve. Hin. Tua ahih manin ah, tu hi ciang a, bangci dia Pasian thupha tawh tate thum bangin ah buai ong lak thei pen tuni in ah nak takpi in ah i Pasian tawh lungdam thu ko ing. Tua in ah, tuni in ah, Lunboi pen amah u pen ahih mah bangin ah, a kum zong i zitna le i kalsuanna tawh kizui in ah, a kum zong cing pian in ah tua teng tawh hih tan ciang a ong tun thei pen nak takpi in ah a masa in lungdam ing. In ah den a a cih tak a, hih lai mun ka tun tak uh ciangin ah hih lai ah sang kah thei lian lo in ah, tua panin ah ngaihsunsun in ah khat bang a pen tua i case worker ten kei bek i nasep tawh innkuanpihte vak zo kei ne te ci-in ka u tawh khatvei bang tua ong sam kei in ah ong sit gawp ngingei kei in ah bang a sang kahsak ni ong ci gawp in, bangbang hi ta leh, ka u in ah na huh na panpih ning in ah a nasep ding ong zonsak ong ci kei in ah tua teng tawh a kalsuan khat in tua kong gen nopna in ah, sang a kah theih theihna ci in ah lai deih lua ahih manin ah, hiah U Do Lunpi pan ah ong vaihawmpihnate hangin ah, job kom ah sang kah thei in, a mi bangci dia hih khawng a sang kahte mah a siam loh hangin ah amah le amah zong puaimen pai thei ahih manin ah nak takpi in ka lungdam hi. Tua ahih manin ah, tuni in ah Pasian hong piak tate a i tan ciangin ah, Pasian thupha hong pia in, naupangte ahih leh bel amau i talent dandan zong om pian in ah, Lunboi pen kha lam khawng le Pasian thu lam pen kipei valval khol lo in ah, a yang a inn sung lam a meh bawl lam, nek le dawn bawl lam pen siam mahmah hi ve. Tu ciang khainote pawl, siancingte pawl pen amau hih dan a i muh dan khat ahi zongin ah amau i pai dan khat ka lianpi maw kam tam khol lo napi in, hih bangci dia phone khawng bang a siat pian le bawlsak leu cin hong bawlsak thei mai dia hi ve. Cih dan a hi in ah, Pasian in ah thupha hih tan ciang piak pen nak takpi in lungdam mahmah ing. Ko nupa pilna siamna nei het kei mah ta leng Pasian in ah thupha hih ciang pia in ah, tate zong picing in ah, Pasian thupha tawh hih biakpiaknate ah zong a vek un ah tu ciangin ah, gina lo liang in ah, bangci dia muhkhelhna ci ahi zongin ah, a gina lo liang om het lo in ah tu ciangin ah kam khat zong thu le late zong nial het loin, tuni ciangin ah tate picing taka Pasian hong piak manin ah nak takpi in lungdam mahmah ing. Tu laitakin ah ka thungetna pen ah, a u ahih leh pen bel pasal zong nei in, ahi tan ciang zong tung in ah, a naute peuhmah pen, ei lam cih leh kumpi nasep peuhmah pen a ngah theih teitei ding cih pen ka thungetna hi. Tua ahih man tuni in ah hih lai mun ah, i Pasian mai le note mai ah, lungdam koh theihna hun hih bangin ah, hih leitung a ding ah, tuni ko ding ah a manphat ni pen i Pasian mai lungdam koh theihna note mai ah nei ka hih man ah nak takpi in lungdam mahmah ing cih tua teng lungdam thu hong ko ing. Tuni in ah, tutung hih lai mun ah, lungdam kohna hun sungah, no na vekpi un ah, nong lungdampih ban un ah, tutung hiah Sia Thangte tawh zong kituak kha in ah, tua bek tham lo in ah ko, Sia Thangte, Sia Thang tawh pen Malaysia kimu kha in ah tua pan ah omkhawm kha lailai. Tua hi in ah ka phial khang uh a ka nih uh a ka thal lup uh a leh, U Khup Do Khup a cih khan hih kua Sia Thang hi dia, hih kua Pa Gen hi dia a cih dan khat a, ka nih uh a, kithuah to khawm le hih tan ciangin ah Pasian tuni in kituahsak khak lai manin ah nak takpi in lungdam hi. Tua hi in ah, i pawlpi a ding zong tuni, vai tam den, Sani ni ahi zong, Nipi ni ahi zong vai tam den ahi teh ci-in ah, kituah khak kawmkal ah, hun sep pen ding ahi teh ci-in ah ang nei khawm hi ung ci zong tua zong pulak nuam ing. Hihte hun sungah, innkuan khat tawh kituak in ah ang nei khawm, innkuan khat zah pial mah hi ung, Malaysia panin ah hih lai mun ah tun tu dong mah in ah kituak khawm to thei in ah, lungdam mahmah ung. Hih hun sung tuni in ah, hong lungdampih, sum le pai zongin, neihsa tawh ahi zongin ah hong lungdampihte, i vekpi a i lungdampih ban in ah, hong pulak hi ning in ah. Thangno in ah vok khat tawh, lungdampih in ah, nak takpi in ah lungdam mahmah hi cih tua lungdam thu, hong pulak ing. Tu ciangin ah Gangthangte in keel khat tawh tua ang vaihawm ahih man nak takpi in ah lungdam mahmah hi cih tua lungdam thu hong pulak ing. Sia Mung Note le Pa Cinte in ah, aksa pum 30 tawh, tuni in ah, hong bawlpih, hong bawlsak ahih man nak takpi in ah, lungdam mahmah hi cih tua lungdam thu hong pulak ing. Tu ciangin ah, ya, a Pu Thang Langte in ah, ka tute thum in ah, buai lai ciangin ah, tuni buai lopna nei ding ahih ciang ci-in ah, nam thum mah ka hih nuam ngiat uh ci-in ah, aktui, antang, sathau, tua teng, hong sik in ah nak takpi in ah lungdam mahmah hi cih tua lungdam thu hong ko ing. Tu ciangin ah, ya, Pa Suan Damte, Gang Suan Damte in ah singgah, phazeti i cih tua, hong sik in ah nak takpi in ah kilungdam mahmah hi. Tu ciangin ah Pa Thang Go Khupte in ah aluminium kuang, khempeuh hong sik ahih manin ah nak takpi in lungdam hi. Tu ciangin ah a Pu Tul Cin, ya, hih lai mun ah kia ding ah, pupi bang a, sungpi a, ka mat hi in ah tua in ah takha tung kuang, hih kuang le keu teng, hong sik ahih man nak takpi in lungdam mahmah hi. Tu ciangin ah Sia Langte innkuan in ah, i tui dawn ding, tui khempeuh hong sik ahih man nak takpi in lungdam hi. Tu ciangin ah hiah Muante Lun Boihte in ah, manzaihna hih camera tawh kisai khempeuh, ko, hong sik nung ci ahih man ah tua zong nak takpi in lungdam hi. Tua ahih man sum le pai tawh zong, hih lai mun ah, hong panpihte a kuamah ciat tungah nak takpi in lungdam mahmah hi. Tua ban in ah, Tun zani a kipanin ah, gangawhnate ahi zongin, sepna bawlna khempeuh ahi zongin ah tuni zingsang a kipanin pawlpi mite le tanu tapate ahi zongin ah, a kuamah ciatin ah sepna bawlna nung huhpih, nung huhnate hang un ah, nung seppihnate hang nak takpi lungdam hi. Tuni pen Nipi ni ahi hangin ah, nasem zong tampi tak mah op lo in ah, ko taisan nai zaw bang, kei bang zong la gen se lo, la kuan se lo cih dan khatin, a na hi hing in ah, lawmte kuan gai hi mai in ah, tua ahih man nak takpin lungdam ung. Hih bangin ah, taisante, ngawp thei het loh pen le hih a tuamtuam ah awp thei lo in ah, a awp thei sunsunte, hih bangin ah, nung panpihna, nung uapnate uh le nung seppih, nung bawlpihnate uh hi zongin ah, vekpi in ah lungdam hi cih, tua teng lungdam thu hong pulak hi ing ei. Topa'n minthanna ngah ta hen. Saih man ta hang ei. Ina tuna, Sia Thangte, innkuan cih bangin ah a banin ah pai nuam i hih manin ah, Nu Cin maw? Nu Cin in ah, hong gen phot hen la, tua tak ciangin ah, Sasan in hong gen in ah, tua ciang Sia Thang in cih bangin ah, hun a banban in ah pia to ni ei, khut bengna tawh muak ni ei. Halleluiah. Halleluiah. Hih dana hih banga hun hoih hun nuam hong musak a masa in Topa min phat masa ing. Lai Siangtho mun khat hong sim masa ning. Late nambat 145, tang 15na. Nuntakna husanna a nei khempeuhte mit in nang hong en uh a, a hun a tun ciangin amaute an na vak hi. I thu siangtho simna Topan thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah Pasian in i thungetnate, sani thungente thungetnate hi taleh, pawlpi mimal khatte i nong thungetsaknate uh hangin tuni in ah a gui a gahte ne thei seng thei dingin ah biakinn ah ankuang um theih dinga hun hoih hun nuam hun manpha hong pia i thungetna hong dawng vanglian Topan minthanna ngah ta hen. Ka lungdam mahmah i, kei kong gen nop bel tam mahmah in ah, tuni in ah ka muh dinga kilawm pawlkhat zong mu in ah pawlpi mi zong, nasem lo teng hong mu ka hih manin tua zong nak takpi in ah lungdam ing. Pawlpi mi, mimal khat ciat tungah lungdam thu hong ko ing. Tua tak ciangin a den a pa gen hong gente zong, mimal khat in lungdampih bek hi lo in ah, hih bangin neih le lam, neih val lam val hi het lo a hong huh a neu pen pan a lian pen dong mimal khat ciat tungah zong lungdam thu hong ko ing. Tua tak ciangin ah an tawh meh tawh kisaina khempeuh hong buaipih tanu tapate ahi zongin ah meltheih u le naute tungah zong lungdam thu hong ko ing. In Pasian in thupha hong pia in tuni in ah, nausan tawh kisai, lungdam kohna, pawikhamna nasia taka hong neisak vanglian Topan tu le a tawntung minthanna, gualzawhna, pahtawinate tang tawntung ta hen. Mailam hun hong pai dingte ah zong hih sangin a thupi zaw semsem le, a manpha zaw semsem in ah hih bang bang ngei mah in ah Topan a mi siangthote tawh ankuang an keu um thei dingin ah, thupha hong pia ta hen. Ka lungdam. Sasan samto hi ni. Halleluiah. Hih ci bangin hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian min phat masa ing. Kong kipat ma in ah Lai Siangtho mun khat kong sim nuam a. Isaiah a lian 26 a neu 12. Topa aw, kote tungah mavanna hong pia in, kote matutzawhna khempeuh nangmah in na hong sepsakna hang ahi hi. Topan Lai Siangtho simnate thupha hong piaksak ta hen. Hih Lai Siangtho bek ka deih mahmah hi a, Topa hang bek a hih ciang a tung mete, Topa hang bek a, tu ciang hih dan a high school diploma te ngah theih nading a Topan, hong hihsak manin Topa tungah lungdam ko masa ing. Ai, ken zong ka gen nop tam peuhmah in ah, khualam pan hong pan ding in ah, kei bel ka neu lai a kipan ka nu le ka pa, a masa penpen in ah ka nu le ka pa tungah ka lungdamna kong sut ding a, a lian mahmah, ka lungdamna bel liat cih ta lian ei ciang a, gen loh theih loh a ka ngaihsun a maw, hun sau ta deuh ta zongin ah, nong na ngaihsak le uh cin cih hong thum nuam masa ing. Kei pen kum 4 ka phak in ah, ko unaute pen kum 4 ka phak nak vua le ka nu le ka paten hamsa mah ta se le hamsapi mah in ah Tedim ah maw, sangkah dingah hong kha den uh a, sangkah kum 4 phak nak le ki nu le pa tawh kikhen in ah, kum 4 phak a nu le paten Tedim ah hong kha in ah, sanggamte tawh ki-om in ah, kei pen nu le pa ngai pha deuh ci ding hiam, khen zo mahmah lo e. A sangkah nuam lo zong hi tuan lo hiang, nu le pa ngaihna teng tawh pen a sangkah nuam lo e, kah nuam lo, nu le pa mah tawh om nuam zaw. A kap a kap hi mai ing. Thei lai maw. Tua in ah hiang nu le pa in ah ei munte kawn cih khawng inn 15 omna hin tua bang ci pilna ngah peuhmah ding ci ngaihsut ciang zong ahi thei ngiat lo e. Hiang nu le pa in ah ko a hang ding mah in ah hamsatnate thuak in ah, lote kho ahi zongin ah, sipuai sem ahi zongin ah, business tuamtuamte sem in ah, ko mah, ko a tate hong it hong khualna hangin ah maw, ko pilna ka ngah theih nading, amauten pilna zong thei nei kei mah ta se leh, ko a tate dingin ah pilna thupitnate thei un ah, hong deihsaknate uh maw, ka nu le pa tungah lungdam mahmah ing. Tedim ah kikah vengveng in ah, kei bek ka neu lai numei lulu, pasal lulu dan hi kei e. Khauh pai mahmah, nu le pa thu mang ding lulu tawh kibang mang lo ci dan e. Tedim khawng pan mawtaw khe tawh pai nai le bel, tai 20 le tai 9, tai 30 kim kim pen. Kei kia mawtaw saba ci a zen veng aw. Ka khauh pai dan. Tua dan ciang sen hi na, nu le pa ki-it veve, kingai veve hi ka ngaihsut ciang. Lungsim la khauh pai, thu la mang lo, la man sawm lo. Tua dan kigamta in ah, hiang nu le pan it veve sanggamte in zong, hi nausan bang ci zen ding. Amau nausan bang vungkop san ci tangtang ve maw. Ka min pi ve, hong lo tangtang uh hi lai ve. Tua dan ciang sen ka cihna. Ahi mah ta se le amaute in ah, a nau ka hihnate, ka ute mahmah tungah zong ka lungdam kohna hi pah maw. Thumang lo hi mah ta se leng, amaute hong it hong khual in ah maw, sangkah nading temte hi leh, kum 4 lai khawng ahi leh amau tan 8, tan 9, tan 10 a kah ding hi ta in ah. Tua khawng pan a hamsatna zong kithuak to veve. Pilna nu le pa tawh kikhen mah ta se leng pilna nu le pa in hong koih veve cia kah kul e. Ute tawh hong koih uh ciang a. Sangkah kawm mah a tan 1 khawng hi ciang an kihuan ta, an ka huan tung bang bel buh cim a suak hi maw. Ahi hang tua mah pan kipan in ute sawng a om bawh a, nu le pa in koih tua kawmka ei zingsang tho lunglung lupna hi hi. Tu bang a hi leh, tuibuk cia hi baw, ka innsamna uh ahi thei mahmah lo tua, tua cia sung pan a pilna kizong zingsang kitho an huan, ahi zong a na hih khempeuh. Tua ciang ka u a sawt lo a sang man pah lai tua teng le kei tungah tavuan teng kiluai mang ka nau kim lang pai pah cih dan maw. Tua dan ha, tua dan pi a pilna kizong in ah tan 5 ciang kikah ci ni. Kawlgam ah tan 5 ciang Topa'n hong gualzawhpih. Tan 5 ciang kah thei maw. Tua khit ciangin ah, hih ci bangin ah USA gam ah tungin ah pilna ka ngah theihna hang zong ka pa tung mahmah a zong ka lungdam maw, Topa tung mahmah nambat khat ah ka lungdam a, ka pa zong hih ci bangin ah Topa ia America puak in ah ko teng sam thei in maw, hamsatna tuamtuam om mah ta se leh, America kitung in ah, America kitung in ah, Kawlgam ah tan 5 hi leh hih takah tun phei leh tan 8 ah kah to veva maw. Lungsim bel, aw hoi ci e. Bang ci peuhmah ding ci e hang lah, lai bel hong phisak in tua tawh tung zui, kum tawh kitung zui leh lai phi tung tuan tawh kisai a zong koih hi sam in. Lai bel hamsa, lai lut phet leh a tua zawh kha khat a ken lai phi e. Kei bel tenchia siam a kisa e. Tenchia zong nopsa in ah. Iang tua tenchia pen ka phi ni, mat 60 ngah ta zen e. A tua pan kei ka khitui luang. Kei hi ni dang a Kawlgam lam khawng hi leh ka mate a bang hi ci a tua pan ka khitui tak in ah lai hanciam ni ngei ci nopna lungsim in ah tua pan hanciam toto in ah maw. Tan 8 ka kah pan a kipat tan 8 pan a, ka sang pan zong, pahtawina lai dan maw. Diploma khat ka ngah thei a maw. Tua zong Topa tungah lungdam ka ko masa hi. Ka nun tuate beng kepsak. Tua ciang high school kikah tu in ah, hih ciang dong kitung to in maw. Ka nu le pa hong itna mahmah sum le pai hi ta leh, USA tun ciang bel sum le pai tua zah hi kei in ah, Kawlgamte lam, Kawlgam a om lai a te thu, lungdam ka ko nopna hi zaw in ah. Tu in ah, hih ciang kitung ta in ah, hih ciang pen high school hi phot in ah, high school pen, high school ciang tawh hih ding ci leng pen, sep theih lua zong ka lungdam, high school Topa'n zawhpih ka lungdam hi hang, hih ciang bek tawh maw, khaw sawm lo in ah, ka mailam ka gelna, ka kah sawmna, kei bek keima major ding pen, Nursing hin maw, kum 2 nursing associate tawh ka lak sawm a, tua khit ciang bachelor tawh kum 4 a ka zawh sawm a, Topan ka ngimnate hong thungkimpih nget nading zong pawlpi mi kuamah peuh ten zong thungetna nong phawk nading hong nget beh lai ing. Kei hih ci bangah ka din theih lungdam peuhmah maw, na vekpi-un Topan thupha hong piaksak ta hen. Lungdam mahmah ei. Tun Siapa Sia Thang hun a pia to hi ni ei, khutbetna tawh muak ni ei. Halleluiah. Halleluiah. Hun tampi tak nai 2 ah i kipat hi in ah, tun nai 6 hong sat petpet ta in ah, gim mahmah, tawl mahmah khin cih kong thei a. Ahi zongin ah tuni in ah ka lungdam ni un ah, ko lungdam ni in ah hong lungdampih tentan a, gim le tawlte thuak tentan a hong tung khawl khuapih tuipih nu le pate le sanggam beh le phungte, siate, upate, pawlpi buppi tungah i biak Jesu min lungdam thu kong ko masa hi. Nakpi takin ah lungdam hi. Ka gen nop bang om hiam cih leh, a masa in ah i Zogam, i khamtung nuntakna, i luzangah namgui hakkolte kipua a, seng le bawmlangte i khukna mun panin lukhu nelkai le lukhu nelzun tawh hong laihsak a vanglian mahmah i biak Jesu Pasian tawh lungdam thu ka ko masa hi. Halleluiah! Halleluiah! Ka lungsimah hih thu hong lian mahmah hi. Tuni in ah keimah i suan le khak sung panin nungkumin Nau Tuang in ah hong zo thei in, tukumin ah Nau San hong hi kik in, lungdam ka ko a, Topan khanggui hong khel taktak hi maw? I tawitu le hiamte panin ah a humop Lai Siangtho bu tawh hong laihsak a, namguite, hakkolte le sengte bawmlang ah i lutung kingan tuate i khuk laitakin lukhu nelkai nelzun tawh hong laihsak taktak hi maw ci-in ah Topa tung lungdam thu ka ko hi. Halleluiah! Halleluiah! Hih thupha i vekpi tungah a thakin hong tung ta hen. Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Ko inn nih kipawl a lungdam kong ko thubulphuh dia Topan hong piak hi in ah, Lai Siangtho ka deih mahmah, thu ka ngetnget le Topan hong pia in ah hong sim lak ni, tom mahmah khat hi. Paunak a lian 7 a neu 4. Paunak Lai Siangtho a lian 7 a neu 4. Pilna na sanggamnu dingin nei inla, thumuhna na lawm it pen dingin nei in. Topan thupha hong piaksak ta hen. Pilna na sanggamnu dingin nei inla, thumuhna na lawm it pen dingin nei in. Tuni in ah kei dinmun ah pilna le siamna ka lo zo het kei a, ahi zongin kei i sisan gilgah sung panin ka tate a ban a banin tuni in ah gualzawhna zawl ah hong luaisakin, gualzawhna tuang dungah hong tusak, hong lamsang, hong tawisang i biak Jesu Pasian tungah ka lungdamna pen lian mahmah hi ci-in ah i biak Jesu min kong pulak kik nuam hi. Halleluiah! Halleluiah! Nau San a gen mah bangin, nu ngai phadiak, pa ngai phadiak. Tedim ah hih zawh tawkin ah inn kisapsakin sang kikoih a, ahi zongin ah amah guakin Lawibual Lamka mawtaw pangin hong pua un cin mawtawte khawng na ngen hong pua zel uh ahi ve. Munte kawnah hong khia zel, ko a zingte khak zel. Kal khat a thum vei li vei hong tung man ahi ve mah maw. Tuni hong tung le ko a zingte khak kik pah, amah a thaiteng tung kik pah cih dan a ahi ngiat hi. Hih zah ciang dongah tuni in ah gualzawhna, pilna, lukhunelkai a lutungah hong kingak pen angtang ngiat ing. Ka lungdam ngaungau hi. Tua ciangin Topa thupha tawh a maban ding nong thungetsakna uh hi-in ah Topa in thupha hong pia in, a college zop nading sum le paite zong kumpi panin ah a full in ah hong ngah in ah, loh kik a kul vet lo namte ci bilbel lai hi. Halleluiah. A full in ah ngah thei hi. Tua ahih manin tuni in ah ka lungdam mahmah in ah, a 10,000 bang ziam khat a bei ve kum khat in. Tua a sayan khawng hong gen ciangin ah, oh, nang hih bang ngah thei a, lamdang si e, ka tanu taktak na hiam khawng a ci lai ka hi ve. Tua hi-in ah ka lungdam mahmah hi cih hong gen phapha ing. Tua ciangin ah tuni nek le dawn ahi zongin ah, bangkim hong dinpih, nakpi takin ah vei le takah hong domto a hong dinpih, a gim a tawlte, tha le ngal a sumte, neihsa sum le pai a beite, upa genin hong gen khin ahih manin kong gen kik nawn kei ding a. Tua ciang tuni i pu i pate kampau takin ah ka ton ni uh, ka ih ni uh, hong zo a hong pai a diakdiakin maw. Hia Sia Pau le Liante innkuan bang ka mu a, hia Sumte, Nuta, Nu Niangte bang ka mu a, nakpi takin ah ka lungdam phadeuh hi. Nong paina uh nai het lo in ah nong tai vangvang uh leh hun tampi le maban tampi takte nusia in ah ko vai hong ngai poimawh hong pai na hih manun ah hih mun panin hong lungdamna le zahtakna hong pia ing. In ka lungdam mahmah hi. Hih Lai Siangtho pen Topa'n hong piak hi-in ah, pilna na sanggamnu dingin nei inla, thumuhna na lawm it pen dingin nei in cih pen, Topa'n hong piak liauliau hi-in ah, tua ahih manin ah ka tate adingin ah hih kammal zong Topa'n sathau nilhsak henla, hong tatthiamsak in thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. In nakpi takin ah lungdam hi. Bang bang ci-in ah tu tung pen ko vai hong kituah ciangin ah, innkuan khat bang a nungta le khuasa khawm khinsa zong hihte ci-in ah a kipawl in ah hiah, Khainote unau, Khaino Sian Cing, Lun Boih hong lemtoh tak ciang ko zong ci-in ah kiho lem in ah, kisuang het lo takin ah inn nih in hong gawm in ah pawi hong la hi ung. Ahi hangin ah ko pawi lak bek tawh a piang hi lo in ah, upate in ah, board te in ah, pawlpite in ah, siate in ah nong thukimpihna uh hang a hih ciang a kimualsuah hi cih zong hong gen kik phapha nuam ing ei. Halleluiah. Nakpi takin ah ka lungdam hi. En hunte zong kicing in ah tam zong hong gen nawn kei ding a, nausan pen, kha 8 kha ni 1 ni khawng panin ah a kipan to ta ding ahi a. Mawtaw zong hawl vangvang nai lo, muang lo ka hih ciang hawlsak nai lo in, lanna bel ei leh hong phi in hong ngah lak bilbel in, en a license bel phi nai kei in. Cih bang dan hi-in ah a maban dingte zong nakpi tak thu ngetsak la inla, tua ciang a nau Kim Lek pen tu kum tan 9 hi-in ah, Piang Tawng pen tan 4 hi panin ah, Sia Suan in a gen zel, ka phawk phawk a, phawk phapha hi. Tan 10 na cih uh pen hi lo hi ci ve man. Hih high school man theih nading kum 13 i sin kul hi. Tua loin kiman zo peuhmah lo hi. Ci-in ah a gen pen ka phawk phawk a, a u in ah tutung hong ngah tak ciang Piang Tawng pen tan 4 hi maw ahih ciang a, pa, ka u San bang a kei hih bang dan a ka graduate theih nading a kum 8 takin sam lai mite ci-in ah hong khasia ngeungau kei hi ve. Tua ahih ciang a Sia Suan gen pen phawk phapha e, nak man mahmah hi. Tan 10 bek hi lo in ah, tan 10 le tan 2 takpi mah hi a ci nuam ka hi ve. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah ka angtanna hong pulak ing ei. Bang bai zong ah an le tui tawh kisai in ah, hong neksak un, lim ta kei le lim hong cihsak un la. Aw, lim ta kei le lim hong cihsak un la. Nek cih tak neksak vo cih hong gen phapha nuam ing. Tua ciang tutung pen nam nih ko zong hong gawm ung. Nausan pen 2016 July ni 2 ni-in ah USA gambup Zomi a cing hi kei mah teh leh Topa'n a cingin hong sansak in ah, makaite in teelna hong piaksak mawk in ah, Zolia miss a cih hong ngah in tua zong a tua mah ai zo lo, tong zo lo ka hih manah tutung pen a thupi mahmah nam nih a hong gawm hi ung cih zong Jesu min tawh pulak ing ei. Halleluiah! Halleluiah! Khuasung makai ZIT te zong a tua mah hopih man lo sawnsawn lai in kibuai gawp inah, hei, tutung pen ang gawm gawp kai veu ka inn nih ua maw. Gawm theih gawm mawng gawm hi inah a Zolia leitung khang bangzah hong kilumlet kik ahi zongin Cin Ton Thang le Niang Neih Cin sung panin Zolia miss om kik ngei nawn lo ding. Maw, Zolia miss ko sung pana a kingah kik zo ngei nawn lo ding. Tua pen a thupi mahmah. Tua tawh hong gawm inah a ai a tong ka hi uh hi. Tua sungah nasia mahmah hi mawk hi. Tua ahih manah lungdam mahmah. Sia Pau Lian in khatvei a hun zat nang gen in, Sia Thang, ei le ei hoih i kisak a thupi hi lo inah, mi hoihsak thupi a, mi hoihsakna tawh Zolia miss ngah na hih ciang niangtui bek tawh ai in ci e ve. Tua pen tun niangtui tawh ai tai ve. Tua hi inah ka phawkphawk a, tua zong hong deihsakna kammal hi ci inah ka ciamteh hi. Tua ahih manah tutung pen high school hong gualzawh Lukhanel Kai le Zolia Miss 2016 a July ni 2 ni a hong ngahna tawh hong gawm hi ung cih zong tua hong pulak kikkik ing ei. Ka lungdam ei, i vekpi tawh Topa thupha hong tung ta hen. Gawmgawm ding khawng om lai leh hoih ding hi. I gawm tam mahmah ahih maninah plus nei to zelzel ding hi hang. En tuni pen a kigawm to zelzel ahih maninah nakpi takin lungdam in mailamah zong gualzawhna tampi Topa in hong pia zel ding hi cih i thungetna le i lametna hi. Tua tak cianginah amau tua Lukhunel Kai a ngah i tano teng pen bel a ngawng vua zong awh tek zong nei sam ven mate. Nasia mahmah in cin Pasian in a tuam tek a khat khat a gen uh le zong a gen theih ding om hi inah, a yanginah i hun tom lua ahih maninah tuate inah kidam dot kik mai ni ci ahih maninah tuni hong gen nawn lo suakin ngawng awhte khawng zong khat nidanginah ka tun cil lai-inah Niangtawng in ngah in khauhual khat ka muh ka ciapteh khat pen bel na pu in bawng bang ia lawi nak pheh din deih mah sinte ka cih leh lawmten hi sa mah ing ci bilbel e. A hoih mahmah khauhual khat in, khauhual i cih pongmawk hanga a thu khat a om e. In bang tawh mi lo deuh a, a ngah thupha a sang deuh cih a omte hinah, tua hi takte amau zong hi taka a ngahte uh mi lo deuh khat a, midangte sanga a ngah zawk deuh uh khawng zong a om hi cih Pasian thupha khat zong kei muhsakna khat gen thuah nuam lai ing ei. He le lungdam ei guai. I lawmte i tutna a awngte pen inn nuai lama tuaktuak ta hiam bang hiam thei lo maw? Ina den cianginah i vekpi mah inah inn nuai a tuak a an kuang um khop ding cih i gelna i maninah kuama tek nakpi takinah hong pai khempeuh lungdam hi. Tuna hiah i pawlpi lam paninah upa pan lungdampihna hun tomno khat zanginah tua tak cianginah thungetsakna tawh hun la to lai ding hi hang. Halleluiah. Kikhop tung bang nawn kei ve mate, mi inn nuai lam tuak tam inte maw? Pawlpi in i zat ngei khat ahih maninah hih lai-ah lungdam a pawlpi an nekpihna tawh kisai inah pawlpi in lai-epno khat pia leng cihna i zat ngei khat ahih thu inah hih lai-ah Khai, Kopkhaite, Siancingte le Lunte maw? Amau i buaih ngahna lungdampihna, pawlpi lungdampihna Pa Gen hong sang le maw, ci mai ni, amah. A pa pen suak ahih ciang, pawi bawlsak. Hih lai-ah, Sasan maw? Sasan pawlpi in ah, a pate a nute in ah lungdampihna pawlpi a kuamah ciat sam in ah hih bangin ah pawi in bawl mah in ah, pawlpi in lungdampih mahmah hi cihna in ah Sia Thang sangsak le maw? Letsong piakna pen a tomin ah tua hi ziau in ah, ahi hang ken tawmcik khat hun sawt veve ahih ciang maw? Sawt veve ciang tuni i pawi pen kop cih dan tam e. Gin kop khai cih dan. Vung kop san cih dan maw? Ahih cianga, hiah Sian Cing le Khai ahi ding pen bel Lun tawh hong kikop to in ah. Tua ciangin ah hiah Sasan zong amah, a buaih bek hi lo in ah, Zoliang ngah tawh hong kikop to in ah. Tua ciang Kop Khai le Kop San maw, Kop San ci dia. Tua dan hi mawk ahih ciang hun pen a kibehlap lap mai vaw. I kipat ma zong chairman pan lompi khat a gen khin e. A hun, a lungdamna maw. Lungdamna teci panna gen khin. Tua ciang a Mang lai zong sang e, Zo lai zong sang e. Mangkangte khong Zo lai sai veo, nak thupi sa tuni pen a tuam pian, a lamdang pian hen Topa na i hih dan khat, a ki khat hek in ah Topa in lamsang in, Topa na hih ZPC pawlpi pen thupha piak cih taka pia mai hi veo. Lamdang sai. Len khong hih lai-ah a pai thei lo khawngte nak tut mahmah mate. A pai thei lo a kisai khong a naupangte a kilehleh zong lah Topan koih zel e. A buai nga lukhu nelkai a khukhu lam e. A sangkah ngei mahmah lo zong om veng aw. Topan ah hih ZPC pawlpi pen puaina, nakpi tak i lung a dam mahmah a. Tua ahih manin ah tuni-a buai ngahte pen thupi sa mahmah in zong hampha sa mahmah ing. Ahi zongin ah hih buai ngah nadingin ah bangtan hiam khat hamsatna, gentheihna, a neu penpen ah ihmut suak pipi a thawh teitei na maw? High school te pawl pen zingsang nai 7 khawng a sang lap ding cih khawng pen bel ihmut suak pipi a thawh kul e maw? Tua bang dan hamsatna, ut tak kei leng hih teiteina, hanciamna, tungtawna, lawhcinna hi. Thunget zong kisam a, hanciam zong kisam veve hi. Thu ngenngen i ihmumu leng hi thei tuan lo hi. Tua ahih manin ah hih zah hong hanciam manin ah tuni-in ah lukhu nelkai a ngah thei i hihna pen thupi sa ing. Ahi zongin lehlamah America high school pen kumpite'n an vak nih neh hi mawk hi maw? Sangah laibu hong kawm lai. A tua nangawn a high school diploma a ngah zo lo a kiom lai mawk ahi ve. Tua ciangin ah, hih ciang Topan gualzawhpih in ah, mantutpih in ah, i masuan Kawlgam pau in gen lehang tan 10 ci ni maw? Tan 10 dan high school man a, high school khit ciangin ah kinak thawi mahmah ding hi dan ei ve. College pen ei le ei kisupport hi in ah, ei le ei kisupport hi in ah, a pil deuh, a hanciam deuh, a mat tam deuhte pen company ten huh e. Ahi zongin ah, bangci dia, high school lai banga an khawng kivak hi lo. Na sep ciatciat a kul ahih manin ah, masuan a gik zaw, a khauh zaw, a hamsa zaw tampi tak om ahih manin ah, nakpi takin hong hanciam lai un ci-in ah zong kon vaikhak nuam a. Hanciam zek, cihtak zek kul ei. Hanciam i cih teh a lai bek hi lo in ah, a sum zong zon kul ei. I hun zong piak kul ei. Tua ahih manin ah, tua bang e i hih toh manin ah, mi thupi a suak thei i hih manin ah, na hanciam na sau a ban zom un cih tua pen kon vaikhak nuam hi. A nihna mipite, I lawmte lukhut nelkai ngah a, ei America tu pheuphau a, one, two, three nangawn sim thei lo, sin nuam lo, ut lo lai. America Mangpau pauna ah 1 pan 10 ciang nangawn a sim thei lo. Puan khepsai khawna sem nuam lai hi veng aw. Ahi ten lukhut nelkai ngai le ei zong 1 pan 10 ciang bek Mangpau sin teitei ding hiang. Kawlten maten Manila cinah ZPC te bylaw cine. ZPC pawlpi na le 1 pan Mangpau one, two, three, four, five, 10 ciang peuhmah ci thei lote pen kikhawm nawn kei uh. Ci lai liang sam lo mata. Kisai khol lo. Ai zong i gam pen Mangkang gam hi. Lawmten lukhun nelkai bang a kum 12 bang sangkai le ei hinah i tut kha a lukhun nelkai i ngah kei kei ta zong inah i gamte i nambat bek A pan Z bek e Kawlgam ah ABC sim ngei kei phial zong inah tanzung a pai ngiatngiat hi leng a kidawng thei lo dih ven. Ahi tua ahih manah A pan Z bek sim thei in 1 pan 10 ciang bek hanciam ni cinah ken tua teng hon gen ve hi ngei. Thugennate Topan thupha sak hen aw. Lungdam ei. Tuni i gen khempeuh, i pulak khempeuh a kicing lian lo kei zong inah, a kicing khe ding inah Topan le ei mimal khat inah a kitangsam a i sakte behlap inah, lungdam kohna i zong inah, ahi ding gen ding kitangsamte i zong inah en behlap tawm inah a vekpi inah kicingsak ni ei. A zo hi ta hang ei tunah. En Topan thupha hong pia hi. Pasian hehpihna tawh hih banga naupangte lukhun nelkai ngah thei, hong kipansak thei ahihnate nakpi takin lungdam hi hang cih tua hun tawpna hi en la, tunah Pasian nasemte ahi zong inah pawlpi a kuamah tek inah thungetna khatvei i vekpi inah hih san munah hong paito inah thu ngetsak ngeingai inah tua a tawpna penpen ah upapa Sia Do Kham inah an nek thungetna tawh hong khaksak leh ci amah cial sawn lai ni ei. Hehpihna tawh a pai thei teng hong pai inah amaute hih san mun mah pan inah thungetsakna nei ni. Amau teng ngetsak ni. Ai le, vekpi na thungetna nei ni le maw le. Halleluiah, siangtho Topa. Tuni in ah Topa hih lai na tate nangma thupha piakna hangin ah gualzawhna, matutna ngah in ah Topa tuni in lungdam kohna hunte hih bangin ah Topa nong kalsuanpih man ka lungdam a, Topa na min kong phat hi. Tuni a nangma min ah Topa hih banga Topa lungdam kohna ka neihnate uh nangman thupha nong pia, tua ciangah nong gualzawhpih a, tua ciang Topa nong makaih a, tua ciang Topa thupha na piak man ka lungdam a, na min kong phat hi. Hih na tate hih ciang hong mualsuah in ah, hih ciang gualzawhpih in ah, hih ciang thupha hong pia na hih bangin mailam ah zong Topa nangman thupha hong pia na Topa Pasian. Oh, masuan tua Topa. Oh, sin lai ding. Masuan tua Topa na man gualzawhpih a. Oh, haksatna tuam, buaina tuam, Topa la. A lungdamna mah bang un Topa. Nangman thupha hong pia Topa na man kong ngen hi. Halleluiah, amen. Topa na man hi. Nangman thupha hong pia kalsuanpih kong pal. Amen. Halleluiah, siangtho Topa. Tuni in ah Topa nangman nong deihsakna hangin ah Hih bangin Topa na tate in ah lukhunel kai ngah in ah gualzawhna, matutzawhna nong pia. Hih matutnate Topa nangma hang hi ci-in Topa na tungah lungdam thu kong puak uh hi. Aw, masuan maban a om lai khempeuh pilna cimna sin nading, a kisam sum le pai, a kisam cidamna, lungpilna, hahkatna, cihtakna khempeuh Topa nangman amaute tungah Topa tungsak inla, a masuan a nawtin Zomite adingin, nu le pa adingin, pawlpi adingin mi muanhuai, mi suantak a suah dongah Topa nangman thupha hong piaksak in. Aw, bek tham loin Topa tuni-in ah zong hih bangin nangma tungah lungdam kohna ci-in ah nekna dawnna nei dingin Topa, aw, vaihawmnate uh ah Topa, hei ciang Topa nong gualzawhpih a, nek theih dawn theih dingin Topa nangman nong bawlsak a, bek tham loin Topa Pasian, hih banga Topa itna ngaihna hanga luangkhia, a piakhia na tate supna bainate thugikna Pasian in Topa nangmah in sepna bawlna Topa, supna hi loin Topa metna hi zaw in ah mailamah Topa, aw Topa mavang semsem le Topa nangman thupha hong piaksak in. Aw, ne a dawn na tate an pumpi taksa tawh kilem a, cidamna, thahatna, khalam salam kilamtakna, an siangtho an manpha nong suahsak dingin ka Honpa Jesu ka Pasian na min lungdam ko-in ka zang ding uh hi. Amen.